أطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. Puwa bau-bau lalu kuburna ya bega rampe-rampe malabina Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mumpoe poleri pamaseta ya papas salamata. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. وبرز صلى الله عليه وسلم وادع يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العليا. آغن رجاجينا نبي صلى الله عليه وسلم رجو أنكانا متلقن بدوي لمن نرتبر نفشونغي أولون من رئيلانيين mumian bidzalika rafa ila sudadihi wa ula sekira-kira mapaisangi afang ulungan niyatan renganan wa musyiran ila rif'ati qadarihi ala sairil bariyah an rangi matuncuy riallongi-longi na pangkana na diwawaya manang ripan cajiye wa annahul habibul ladhi hasunat tiba'uhu wa sajaya nakarana majapun naritu nabitan sallallahu alaihi wasallam angkai toripoji ya makasing sifaan cajingan rangi ampe kedona wada'at ummuhu abadal muttalib wa huwa yatufu bihatikal baniyah. Agana suruna inan nabirit yang ini nariasan abadul muttalib rigo angkana matangam matawafa rigo lilin nakabay faqabala musri'an wa nazara ilayhi wa balagha minas sururi munah. Agana launa rigo angkana maparli ribolana amina mitayapona ripolaini ritu sawkininna wa nafu minasa'i wa adkhalahu al-ka'bata al-gharra'a wa qama yad'u bi khulusin niyyah. Agana kukkonni ritu appona naputta mairi Ka'bah malabbiye natattonna millawdoan nasabani ya amassangan wa yashkurullaha ta'ala ala ma manna bihi alayhi wa'ata. Agana syukur naritu rifuang Allahu ta'ala kormaya manan nafappenya mapura riwerengingi wa wulida sallallahu alaihi wasallam nazifan makhtunan maqtu'as surlati biyadil qudratil ilahiyah. Agana rijajian naritu nabitta sallallahu alaihi wasallam rigo angkana mapacing pura sunna anrangi pura retta lolo fosina nasaba ilo ullena fuang Allah ta'ala طيبا دهينا مكحولة بكحل العناية العينا pura ribau bawangi pura minyaki pura cillaki duai matan nana sabat cillak patulupuang wa qila khatanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Kato maka dari sunna iri turine nari munrigan nana fitumpanni wa ulama wa ta'ama wa sammahu Muhammadan wa akrama maswah. Agana baca doangan ni nanniya natwana ngatoni ritu anrangi nasatoni ritu Muhammad kue topa napakalabitoni unrong na
wassalam.